lagi mas-mas bapak yang di depan, saya mohon untuk membubarkan diri. Dan lagi di Stadion Kanjuruhan tidak ada beton. Dan sistem yang masuk untuk persiapan kegiatan besok pagi. Terima kasih. Siap. MHN sudah datang lur. Wah ini gini. Jadi MHN di sebelah utara, Bizarnya di sebelah selatan. Ongis Nage MHN. Bawa berapa sub ini? Nih MHN 8 sub. Dan CLA. Yang baru datang dari Gondang Legi MHN tuh subnya membawa 8, linernya bawa 8 juga, tapi kayaknya yang 2 mau dilepas. Ada Pak polisinya juga memantau. Nambah lagi 2 sub MHN. Jadi totalnya 10 sub ya. Jadi nambah 4 sub lu. Di samping-sampingnya ditambah lagi 4 sub. Ini berarti totalnya 12 sub ya. Yo MHN ini berarti 12 subwoofer, 8 CLA dan 8 STX Vox XTX. Untuk linernya tetap 8 ya, jadi nggak jadi dikurangi, cuma tadi nambah 4 sub di samping-sampingnya. Mas bapak yang di depan, saya mohon untuk membubarkan diri. Dan lagi di Stadion Kanjuruhan tidak ada beton. Dan sistem yang masuk untuk persiapan
kegiatan besok pagi. Terima kasih. Siap. Yang di sebelah selatan ini ada Blizzard ya, dengan memakai truk BST Factory disupiri oleh Sam Telo. Blizzard membawa 1, 2, 3, 4, 5, 10 sub. Ya, ini Blizzard membawa 10 sub Void. Ya, boxnya Void ya. Linery-nya JBL. Ini linery-nya bawa 4 JBL dan bawa beam 2, parlet 1. Gak pati jelas ya. Ini bukan cekson lur, ini cuma buat acara kampanye penggunaan dan pembagian masker Polres Malang. Jadi besoknya ini ada acara upacara sambil acara sosial membagikan masker yang prakarsai oleh Polres Malang. Jadi sekali lagi ini bukan acara cekson, ini acara kampanye penggunaan dan pembagian masker di Stadion Kanjuruhan, Kabupaten Malang.